Tuivai leilak Hmar hnam dam khawsuokna ding, John L. Pulamte. Thuvar pakhatin thil ṭha lo phena khawm hin thil ṭha hi a lo inphum ruk chawk hlak a lo ti indik zie chu eini Hmar hnam chunga ngei khawm hmu hmei ruol a ni nawh. Manipur a ralmuong sung popo khan Tuivai leilak boin kum 27 lai zet ei lo um a. Manipur a hung buoi tik chu Mizoram le infe pawna Tuivai leilak nei phanan ei hmang der el. Saphaiin blessing in disguise an ti kha hi ngei hi a ni ta awm. Vangduoina chunga vangneina. Mizoram chu Congress le MNF party-in kum khang chen an lo ṭhuoi insawk ta a. Party taphawtin an thil tum chu inthlak thleng hi a ni deu vawng. Sienkhawm inthlak thleng ta nekin a hma neka ang lem hman hmanin an lo sawisa hrep hnunga ZPM party-in sawrkarna an hung chel meu chu an lo intiem lawk ta ang hrimin kalphung thara an mi chuongkaipui ta var var nghal a. Mizoram CM Pu Lalduhoma hmel hmai chen khawm a ṭha danglam sa vukin ei hmu el a ni naw. Chawimawina insang tak pek a phu a. Chu chau khawm chu ni lovin a fenan a hnuoi bal khawm sir hman lek lova zawn ngat ngat el khawm a phu hli hli. Pathien khawmin a lo siem kher hi chu insir naw hle ta veng a tih. Tu pa ti danin amani, hringna siemtu ni lang chu khawvel um sung thina hrim intem naw ni. Tuivai leilak hi kum 1997-a ka hriet suol a ni naw chun, tuilienin a suksiet leia a hmel thla khawm hmu ding um ta lova, kum 27 veng vawng ngaisaktu ding bova vanlaia thla ang el ta chu inngir nawktu ding dapin ei hnam hmangaitu mi ṭhenkhatin Pu Muanpuia Punte chu inhmupuiin ama kuoma ei harsatna thu chu lungse takin an inhlun ta a. Pu Muanpuia Punte, Advisor to CM chun lo ngai pawimawin a hmun ngeia enthlithlaina va neiin ei ngirhmun lungsiet um tak chu a mit ngeia va hmuin a va finfie ta ngei a. Nehemia-in Jerusalem kulchim an vawipui ang el khan an vawipui ta em em a. Chu chun a lai a sukna a, a hnam hmangaina lungril chu kei thovin an umtir ṭawk ṭawk thei ta naw a. Chu nia inthawk chun ei leilak nei thei dan ding ngawt chu inmaw hnarmawa neiin an vawi ṭan ta em em a. Lampui a dap ṭan nghal zung zung a, ei hnam retheina hlam inpui rik tak chu phur zo lova lo hlukpuia hnuoia ṭhung bi lel ta chu Pu Muanpuia Punte zarin kei thovin a lo um ta a nih. Nehemia-in Jerusalem kulchim an din thar nawk angin ei Tuivai leilak se phet der el ta hnung chu tung dingin a lo um nawk ta a nih. Tu thik phak lo Pu Muanpuia Punte hi Hmarhai Nehemia ti naw ruol a ni naw. Hrulhrui angin a hringnun sei sien, malsawmna chun hlimthla angin zui pei raw se. Tuivai leilak siet leiin Mizoram le insir paw hlei thei ta lovin kum 27 lai hiel chu Tuivai vadungin hnuoi kak lien tak angin a mi daidan a, ei kar khawm a sukhla nuom sawt hle. Sungkhat laina tam tak chu inhmu nuom le inthlak hla ngawi ngawi si, sienkhawm Tuivai leilakin a daidan leia inzin harsat leia inhmu hman ta lova mual an liem hnungin kum 27 veng vawng hnunga Pathien le ZPM sawrkar zarin Mizoram ei lo dangkai nawk thei ta ding a nih. Thil ṭha thaw dinga ke pen suoktuhai ke chu a va mawi ngei. Inpentirtu Pathien hming chu inpak le chawimawiin um kumkhuo raw se. Manipur buoi hi Hmarhaiin ei sawr tak el awm. Leilak thar ei nei pha a, tuipui ralram ang ela insir paw harsa ni hlak kha ei leilakin tu ruok hin chu mi keimatin tul khata a min leng zatir thei ta a nih. Manipur buoina nasa tak kara Hmar ṭawng major language-in ZPM sawrkarin a mi lo pawm pek nawk bawk. Tu pa ti danin amani, ZPM sawrkar hi Hmarhai damdawi mumlien pa a ni ringawt. Pu Lalduhoma hi chu a hming ang hrimin a duhawm ngawi ngawi. Ama anga hming put zo hi ei tam naw hle. Einihai rawi chu Lalnunnem hrangsie em em, Lalremsiem mi inrempui nei der lo dam, ral kap ṭhum, ral bei chu hril lo, silai kap dan tak ngil khawm hre map lo dam ei um bawk. Hming put fuk um sun hlak chu Chawia an ti, Pawisa chawia lekha pawi indeng hrat em em el a la hei ni nawk a ni chu. En nuom um hle inla khawm, hmu pei ruok chu ei um lem nawh. Ei tuivai leilak hin ei economy inhnuoi tak el hi nakie chu nasa takin a la hung dawm kang vawr vawr ding a nih. Thing le ru, hmunphi le ei thlai tharhai chu hlutna nei lo, ui ek ang ela zawrna ding ei invai el hlak kha. Tu zet hin chu a zawrna ding market ei leilak hin a mi hung hawng pek duoi el ta a. A hma nekin thil man khawm hung ṭha pha sawt tang a ta. Kut sinthawtuhai ta dingin fak zawngna dinga innghatna tlak a hung ni ta ding a nih. Manipur buoi leiin lampui dang a ping vawng ta leiin Mizoram hi ei chakkhai lakna le ei hnuk hrui tak a hung ni ta a. Ni dang nekin Tipaimukh Road khawm a hung lun ṭan ta deu deu a. Tuivai leilak hin a let tamin a la hung suklun nawk ding a nih. A suna zana inlawn vei vak khawm hung tam deu deu pei bawk an ta. Lampui sira dawr le hotel khawm fak hmuna khawp a la hung ni pei ding a nih. Lekha chau hi fak hmuna ṭha le inhnar um a lo ni naw zie chu a hung inlang pei ding a nih. A changkang hmasa sa le a siem ṭha theitu dinga ngaihaiin phairam tieng ei suksan zo pei leia changkang thei lova ṭhungkun hlawk hlawk zing el ei ram lungsiet um tak hi an din thartu dinga lekha thiem MLA le sawrkar sin neihai kuta ei lo sie hlak dam kha thudik chen ve el chau a lo ni zie le ei kuta um a lo ni lem zing zie dam chu a taka hmu theiin a hung um ta ding a nih. Khawrausan ang ela a thei theiin phairam ei belsan pei hlak kha chu letling charin nakie chu tlangram tieng ei la bel sup sup nawk ding a nih. Phairama chau hin hmasawnna le changkangna a um bik le. En tum, Mizoram leilung dam saw Hmarbiel neka la tlangram lem hman hman a nih. A mihriemin an zir a, phairama um um chu a lo um ve thei vawng tho. Leilak le lampui a hung ṭha ta chun sumdawngnaa inlawn velhai ta dingin hung awlsam tang a ta. Ei inlawn zung zung thei ta ding a nih. Hnungsawn ram anga ei ngai ei Hmar ram hi Israelhaiin Aigupta ram hnung nghatsana Kanan ram tieng an ngha ang khan hnung lo sawnsan tahaiin ngaiin an la hung ngha kir ve hun a la um vat ding a nih. Eini tieng chau ni lovin Mizoram tienga inthawk khawmin nasa takin sawr an ta, ei hlawkpui ve ve ding a nih. A che thei thei tlangram suksanin khawpui tieng an pan hlak a, sienkhawm nakie chu khawpui tienga inthawkin tlangram tieng ei lan tawllut ve hum hum thung ta ding a nih. Mizoram tienga ei unauhai le khawm ei inlaichinna hung ṭha deu deu a ta. Hmar ṭawng khawm Mizorama a la hung inlar deu deu ding a nih. Hmar ṭawng hmang thei hiel ta khawm ṭhahnem tak an la hung um ve ding a nih. A mihriem ei tam a, ei chim hne ta hrim hrim chun ei ṭawng khawm inlar naw thei bik naw nih. Tuivai leilak hi Hmar hnam dam khawsuokna ding le Mizorama ei unauhai le ei inlaichinna ṭha mi siem pektua inchang mawl raw se. Ka lawm e.